Everybody uh, thanks for watching uh, this quick video on US dollar to Indian rupee uh, as we can see this is a daily candlestick because this is I think the best way to represent uh, this uh, pair right now and it's amazing how we can see that it is a bullish market since uh, 2018 it has been performing very well in a way that is going it's going upward so I've I've found this tentative trend line it has, it tests Cannot be considered as a proper trend line, but it's a tentative trend line because it has been tested only twice, two times, as, as soon as it's gonna be tested the third time. We can consider this red line as a proper trend line. Uh, the exponential moving average with the length of 300 is uh, almost parallel to this trend line, so it's good news. telling us that the trend is a bullish trend. The overall trend is bullish, so for long-term investment, the idea is to go long, but just wait at the end of this price setback before going long. For a short-term investment, well, you can see that in these last six months, uh, the prices has been moving in a down way, downtrend. Because they are in the uh, in the wave in the setback of this wave in the price retracement stage. We just need to wait uh, the end of this price retracement stage before going long. So now for a short-term investment, then there might be an opportunity to go short up to this support level, but it is too risky because it, it will mean. invest to invest against the major trend. So the best option is just hold for now, wait that these prices will touch again this resistance line before going long. So the support level, it's almost approximately 72.2 uh, uh, Indian rupees. And if the support level will not be broken, meaning that the prices in two or three days uh, market uh, in a row will never close below this 72.2 uh, in yarn rupee uh, it means that the support uh, the support level has worked properly so it means that uh, the prices will will jump up on the other side if the support level will be broken meaning that for for a couple in a, for a couple of days in a row uh, the prices uh, have been closed below this uh, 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 below this support level it means that the support level has been broken giving a weakness signal so a warning for us it means that it's not yet the right time to go long so as we are right now assuming the support level will not be broken if the support level will not be broken the idea is to go long up to this first target price of 77.5 Indian rupee and then second target price of 85 Indian rupee uh, we can use also this uh, amazing tool this is a little bit more complicated than trend line and uh, simple uh, you know uh, exponential moving average it's just the uh, speed lines and as we can see amazingly these speed lines how they works so this this one at this 0.5 is the 0.5 line worked pro Pro very well as support level. So just wait this price will go there. This 0.5 will work as support level. And then the prices might jump up to this zero. This new target, this target price two uh, that I called two of 85 uh, Indian rupee. So this is mainly based on this. Uh, on this theory that is just the speed lines or resistance speed lines of uh, of fibonacci so this 0.5 worked as uh, support and this 0 line can work as resistance for this new rally but this is too long to say because we are almost you know in the, the middle of 2021 so we are talking about in you know, six months eight months time but this is really a too long approximation we don't know because this market uh this pair is is a lot influenced by the economy as well of, of both us america and in the economy and is impacted by Also, uh, you know, by also fundamental analysis, so a lot of fundamental news. So, it's no sure, this is just mainly purely technical analysis. And as usual, it has always been uh, matched accompanied with the fundamental analysis. And both technical fundamental analysis should be on the same page. So, this is my understanding for this stock, for this pair. Uh, thanks, bye.